Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mempresentasikan tentang web aplikasi Kicomania. Untuk nama kelompoknya ada Kaisar Sandi Maulana, kemudian ada Rizky Amalia dan Samsul Aziz. Kita berada di kelas 5C. Untuk langsung saja kita ke webnya. Untuk tampilan user, Tapi kalau buat video harus bisa ya? kita coba ketik localhost kicau. Karena sudah di setting indeksnya, kita akan langsung menuju ke web ini, ke halaman ini. Nah, di sini di web kita akan ada galeri untuk menampilkan gambar-gambar dari burung, artikel tentang seputar burung berkicau, dan juga ada event-event lomba di mana jika member sudah terdaftar maka dia bisa melakukan join event terlebih dahulu tanpa harus ke tempat pendaftaran. Kita coba untuk login terlebih dahulu. Nah, di sini adalah form login. Di form login ini kita bisa memasukkan username dan password. Apabila kita belum memiliki akun, kita akan coba buat akun terlebih dahulu. Nama depan kita coba Arif, nama belakang Arko, username-nya Arkopok. Passwordnya kita coba yang sederhana 1 sampai 6. Email address-nya kita isi. Alamatnya di panggung kita isi. Kita coba daftar. Nah, setelah kita sudah login, sudah daftar, kita akan coba untuk masuk dengan akun yang tadi, Arkopok. Passwordnya 1 sampai 6. Kita coba login. Ini coba Coba main ini. Siapa di sini? Ini apa deh kalau namanya? Dari alamat itu memang dong. Sini ada passwordnya 1 sampai 6. Kita coba lagi. 1 2 3 4 5 6. Login. Pegawai database ya. Nyala ada ya? Nah, di sini sudah ada modul-modul yang akan kita buat nanti. Untuk artikel nanti kita akan letakkan di sini. Untuk event ada di sini. Kita logout. Impor gawe database dikit. Kita akan kembali ke sini. Ini jika kita mempunyai username. Jika tidak, kita bisa langsung ke halaman tadi. Kita ke halaman dashboardnya, halaman dashboard admin.
kita akan coba loginnya. Tuh. Sini kita coba Tiba-tiba mancing dia. Error kowe klik dos. Iya. Pas mancing dia. Ana sih kembali kemudian di sini ada artikel. Kenapa? Gawe dikit kali. Oh ya, kita lakukan gimana? Keluar sih. Kuliahnya kok. Ini store di mana database? Anjing database. Di sini ada data dari artikel. Kita bisa melihatnya, mengeditnya dan menghapusnya. Untuk menambahnya kita bisa klik di sini. Nah, kita bisa memasukkan judul di sini, deskripsinya, terus tanggalnya. Gila. Kenapa? Kemudian ada galeri, ada user, akun untuk memanage akun-akun yang ada. Sekarang kita akan melihat codingannya. Ini adalah codingan dari dashboard adminnya. Kanila. Kanila. Tuh awalnya apa? Apa nih? Itu namanya. Watin. Nah, untuk kelasnya sendiri, sini kita ada kelas untuk menampilkan khusus untuk admin. Di mana kertas aja apa video? Oke, di kertas mau kami kan. Di sini kelas adminnya Iya, iya. gunakan untuk sebagai fungsi. Awal, tampilan awal kosong awal kan buka. Ya, Kemudian untuk pada kelas artikelnya, sini untuk memasukkan artikel baru, menampilkan artikel baru. Ini untuk login yang tadi, login adminnya. Ini untuk logotnya. Demikian presentasi yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya, maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.